Tiin ka vakka! Tiin ka sääl! Kurat oles haiguses korjas. No kui keski tüü kinni maasas, siin vast korjas ka. Aga mis sa naistiks korjad? Ei ole inimesel mõtet loodusliku tasakaalu vaihele sekku. Kaimi kumb pealejas? Kas kardokas või pardikas? No kurra! Jälle tulevad! No see inimesel olnud? Jah, olgu maurase ja maurase! Olgu kurutase ja kuretase ja kävelese! Ja kurad kreuks vaja kitsisese ka! Mis ta pahar arustab? Ma ei vajanud põhimõttu pidurid! Ma olen haigus ja tõmbaks! Aga mis sa tust naasest üks rahustab? Aemi aadali kundi ise maha rahudes! Raadus vai naane! Oi, ilmselgelt! Looduseks siin. Jüri! No mis on? Tule avita! Oled miis või ole? Mis tu häda? No muro niidok kuule maha! Tentsam otsan jälki! No siis tule ju minu tentsu maha panna! No kus ma panen? Ma ei saa ju tõnnust pents kätte! Ei saa tõnnust kätte! A poolikuga tõmbad! Võtad poolikute suhte imed õigel allaselt vallale, nii kui iks, hübi mõistab. Siin ei saa metsa, tule valamale metsu, ma vaatan su lakekrantsi poolikud tulema. Lakekrants on ka inemene, ooda mul paar kiuska! Näed rumb! Inglise poissmehed! Muragi tekkud! Kurad, terve bussi nõus! Mis te siis tahtma? Ei tea, mis ta... Taasi võdama välja, mis muud? Noh, nii kaua kui meie ei vea, ei ole ette midagi! Kiire! Ütlen tutvalel hakkas joomitäiga sotlane liigi tippa. Noh, saagi inna aru. Seelik on selen. Aga siis korras, et nii saab. Ma juba mõne mõne illa. Jüri! Nüüd on asi säälmaal, et ma küsin su käest issandama viimast kõrda. Kas sa tuled minna avitama? Või ma lähen näida poismeest oma noja, sa oled üldse oma voolikud imema! Ooda noh, 3 minutit viin, mul kaart juuska! Trum! Jah, praegu ei ole küll aigu. Andre, sina! Jah, Leenu! Me John ja Harry, kus võib pidelt ja mõned mõõmingamid asja hoida. Kas me võime minna kõik kinni ja? No kui kinni maasta, siis muidugi sinna ei midagi mõtelda. Toivo! Sa lõpad mul ka minna? Jah, no hakka minema, noh. Mingi tüüpe pine minu või tegema. See ei see jees! Oh jah! Hello! Jah! Venimel! Või venimel! Söövis kalt! Hello! Hello! Nice dog! Nice dog! Nice dog! Nice dog! Nice dog! Hello. Hey, no, no.
Kurad mene, super või? Nüüd sa ütskord kiida võtta niimoodi keeke inisa. Ja telekat ka ja nii palju kui saad. No sa ajas vaheldas singlasi pankrotti. Kurad tüüti tuleb ju ummi rahaga välja. Saame korralikult välja maada. Lõput on kohiti taigesi hindani võtta. Saugat rahu maapäeval. Paleli õppa kaubateelmis ära poisid. Ja poodi viina täus. Paistus, et seda kraami lakkas meil nüüd tulema. Puhas plätske! Nimult kui ei ole käinud pahaseel. Siin ongi lihtsamad saab. Ja riista oma võtka kõik ripakile jäältu vaja. Ja magel, miks sa olema tuukes kokku korjas? No ütle nüüd inemeisi. Oma ma säänse. No kosta küll säänse välja tuleva. Oi jummal küll! Ja vana inimene pead siis olema tuukes kõik kokku korjas. Oite nüüd! Nüüd oma ma jäädi! Ilma naisilda. Nii kui naas ei jalost saiva, naas mul puud ka käivet tegema. Inemine iks juu kui lubatas. Puul aastat on päris hää. Siis no, lätlased ei või sinna oma alko 6000. Ja nüüd on mul siin jällegi vaikus. No, inemis ju veel veidu om, aga noid ei jõua ju palgata. Kõik oma kvalifitseeritu mehe. Meil on meeski kirurg külan olema. Aga tuusul miinimumi eest välja ei tule. Ärr on hellitadu. Elo aik puhast piiritust joonu. Vallalõikamine pidi tal 3+ olema. Aga käsi värisest parajahe. Täpselt nii palju, et kinni umbles nagu overlockiga. Jah, ega... Tüüjõud on kallis üleval pita. Riik nii sama muudu. Inne, ma ole vahepeal seal ull. No näed, riik võtku massu. Ma võtta ettevõtjana kasumi. Ja tüülisele loobi muud kui viinerit. Jää! No, vaada, sa ei saa midagi. Jää!
aga peale kergembas selle hirmus robotisiirmine käu. Varsti läheb kõik robotite peal üle ja siis ma saan oma saina praku kavast mõne viineri susada. Aktsiis on korge ja tõne aktsiis on korge. Aga näe, tiit tänamatusele vastas riik ja eelkõige ma, võt, nii muudu. Ma olen isamaaline mees, Mart. Kus joos on nüüd jätki mingine autorollo ei ole? Mis sa seletad, mis autorollos? Sa ka esi. Tiisi oma küle. Ja kui pika jala! Nui, nui! Meidu harjumata nimi. Nime omava meil Jaapanist. Ja katsine omavagi numbritega. Ülejäänu oli vähe hieroglüüfega. 002. No, ma olen siis 007. Aitama Eesti riik! Aitama kõik Eesti! Aitama! Nüüd ma tea, mille eest ma toidan, et ta käib vastamassa. Et sa silmiga saadsid tilosid naiste rahvid tegida. Aitama! Kas kats naist mitte veidu ei ole? Naisi ongi veidu. Lihtinemisen hakkas naid saama ainult saaste koodist riigi hankega ja Priia vahendas. Naase oma ettenätu iive tõstmises ja välja suretamise peatamises. No, vasse kuuste sai 4, mooste 3, meil anti kats. Tütarlatsed, kaege, kõik seo siin on teile tasulda. Seo vaade, näne kaunis vaade, see on kõik tasulda. Mu poodin süük on teile tasulda. Ja seo ei ole veel kõik, seal on kanalisatsioon teile tasulda. Ja väikene elämine, mu puukuurin on ka teile sisse seatu ja tasulda. Ärki arvake, mul on kõik riigi hankega kõrraldet. Tütarratsi, mis ütled Mihile? 6 kõigu 10 kosilased. 1 tulgu, teised mingu. 3. seisku sabas. Kurraski, ma olen muise mulla puhtas ja proovin maas jõukata. Proovin märja! Ooda, pea kinni! Sa oll oled või? Ei. Ega sulle nii samalde naiste ei anda. Kõgõpealt tule
avaldus esitada. Sõst tuleb projekt kirjutada. Riik taht teeda, mis sa naasega pääle nakkad. Peren taht aruannet. Ja kõgepealt tuleb paika panda pereplaniirimise visioon, misioon ja eesmärgi. Mis on piinat inimest, Martla? Ütle riigile, et ma ei ole naasega aast aegadud asjad sinu, mis naasega üks teeta. Sõbrakene, ma ka ei ole. Aga näed, kõrd on kõrd. Naisi sa riik inne saaste kvoodist Jaapanist, nii kui elektriautosidki. Ja et nii on kaks naist kätte saja, pidi riik Sillamäe soojus elektrijaaman kaks põlendiv ahju kinni panma. Jaapanist? Jah, Fukushimast. Kaks tükka üks võidukese võit. On juba. Kui teete mäe süsteemis, et enda pärast tuled? Iga aeg eeti esi hinnast maaha ei lüü. Kui projekt õnnestus, võime tulevaasta ütle naase malo saia. Mina võtan ta lühempa! Mina lasen mind inne sisse! Meil kaks tule vaata! Stiili puhas retro oli Karhi Kemps! Klassika! Ja koostematerjal täispuit! Ei noh, rikkus ei anna häbeneda! Ja mõtle, meie ei tahtnud siia tulla! Kas selle maa keel laulutuules ei või igavust omale otsida? Ma saan eestlastest aru. Miljoni dollari vaade igas suunas. Ilus koht välja suremiseks. Idüll! Ja mõtle, sellise riigi tulevik võib olla. Kiire internet ja mitte ühtegi tarbijat. Uut! Aga öeldakse nende keeles puut. On teiega kõik korras? Jah, kõik küsus ja mis teil vika on, muidugi on kõik kõrrem. Mis teil see kett kaelas on? Mene kett? See kett, mis teil kaelas on, inimene. Kett. On jah, teadi ma olin juba ära harinu, ma esiks panna teile enem tähelegi. No, aga üks pead oma risti kanva. Tüü andi pead tüülis hoidma, tüü käsi on peitud. Toda ilma kettilta varianti on proovitud tuvi tüüda. Oota, mis mõttes ei tüüta? No. Tüülise ilma kettid oled kaadri voolevus liiga suures. Täpsustage palun. Tüülis jooksma minema. Välja maale. Tüülise nõud on palka elatustaset. Ega nima arvo ei saa, et tüüandja on pakk inimene. Talle ega suur raha pakk prõvu otsa on. Õigus, raha trükitakse. Ja naisterra pavetas lihtsalt välja ongi veetü. Küüditamine? Ei. Lääne on rahva poismehe. Inglase, itaallase, kreeklase, tule jälmõni onassis ja või tütarratse siit endale naasas. Onassis? No onassis, siis nimetades võro keelen väega tütsikud meesterahvast. Ma mõistan. Kõgepealt veeti ilosa naase välja. Tõsa ringiga veeti hirmsa välja. A nüüd käu kolmas ring, romu ralli, meil kõigil on naatust. Ma ei ole teitsin varem panenud. Sa ei saanudki meid varem näha. Meid just toodi siia Jaapanist. Vabatahtlikeks vägisi. Oleme ausalt pool vägisi. Mis see Jaapanil on? Tofu ja sushi ja Panasonic ja Toyota. Mida vabatahtlikud tegema? No, seda kõike sama, mida teisedki. Ainult omal soovil. Projekti järgi teeme meie teie küla meestele naist. Kus muudu tukev? Täpselt nii nagu vanastigi. On tulnud igasuguseid abivahendeid ja mänguasju, aga põhimõte on jäänud samaks. Millest naile laradele naistete? No, teadlased on välja selgitanud, et naine mõjub mehele ja ühiskonnale pikemas perspektiivis hästi.
Aitüma! Mis ma saa teile pakku? Kaupeid tunnud. On Moskva korsti. Kuigi tuu ei ole piisavalt patriootlik. Ei ole häda, me oleme dieedil. Üks pudel õli. Õli on küll hää. Ekstra virgin. Neitsi oli. Neitsisti siin kammas ei jää. Varsti tiksuti niiku kõik tõesäkki postaa maslapäälte. Palun kaks topsi ka. Pallan. No jah, mu poodis ei kõlva teil osta, aga Läti poodis puutui kõlvas. Kuule, Matt, sinu poodimat, 2 liitri lõõlu 6 eurot, siit saame 2,5 kätte. Kas sa oled Eesti või Läti patrioot, Juhan? Eesti ikka. Kurat, me kõik oleme Eesti patrioot. Inne, et Läti olu on odavam. Meie googelda, kui sa ei usu. No. Googelda esid, kui tahad. Eesti patrioot ost Eestist. Ükskõik mis hinnaga, aga ta ost Eestist. Mis teid üldse Eestiga sidu? Kolige siis päriselt Läti ära. Kuna te viimati koton käved? Kule kuradi, Mart! No. Mida sa jaurad? Kura, me käime iga päiv koton mito korda. No. Võlsiti. Mu andmede perra käute koton inne sotsiaaltoetuse peran. Niigu raha käen olet jäll Lätin ja lakuti. See on küll võlts. Laim! Võlts. Ah, et on miks laim? No kuis ta siis kurat laim ei ole? Meil on kontakt kodumaaga täpest olemas. Kas sa teda kuradi puhmusel Eesti poole peal näed? Näe küll, ega vaad pümme ei ole. Kurat, tuu mainus varjuelme kotos. Kae, siin juumi õlut. A sääl puhmun ka Miku sõõl. Te olet Eesti patrioodid ja nii ainuke kontakt kodumaaga on tollen, et käyti koton kusel. No kus me siis kuselme? Ta on puudiman va? Toi ei ole illos. Ei ole, nüüd mine. Iga kord kui happy hour nakkas mängitas Läti hümni. Kurad! Mul ongi otsan! Ah nii! Eestis võtati raha, maaha jooti Lätin ja kummardatvi Läti hümni, jah? Ja Mattega, ikka kui sa oled võõral maal külend, siis tule austada tema kombeid ikka. Just, jah. Väemi õtva! Konbun inemisel parem elokvaliteet on. Tilatke hindid seal kasvai surnus. Kui aktsiisi massa ei taha, siis ei kaasne teile ka mitte ükski Eesti vabariigi poolt pakutav hüve. Meil, Eesti poole peal, on kaasaegne ja innovatiivne riik annuga lihtinemisele võimaluse naasterahvaga kokku saamises. Timaga välja minna, tulla kasvai teatrihe ja kõiki häie asjaolude kokkulangemisel eeski peret luua. Ja kõik tasulda lihtinemisele. Mu poodin võetas avaldusi vasta. A mis ma teile tust iks kõnele? Te ei jõuas niikuni naist üleval pidada, kui te ei jõua eeski 6 eurost riigi õlut osta. Ei no, kui naist saab, siis too on juba kõva sõna. Aga mis hüvesid veel koton pakutas? Hüvesid tahad? Kui maaha lõpet, siis saad kodoma mulda sängitadus. Sääl on sama hõrre kui maa päev. Ei jää üks laik tõist takad. Liisu! Liisu! Tuu mul üld sõlu! Kippeste! Jääk mul pead pugoodist ka ostma! €5! 5 eurot? Esi vantsedi korge hinna! See on väike olla eest! Jah, kui vahemal on sininda alla! Ära lasku, ma ei tule muidu ummiga välja! Nah.
mille sa Liisugule lämme alle annad? 5 eurost võinu üks juba külma alle saia. Üks külma alle võimalus on, et sa tuled ja ostad seal alle talvel. Aha, kagus mu nõnatark. Täna, meidugi see kulukam variant on, et sa muretsid puuti külmkapi. Liisukene, mii kliimane ei ole külmkapi vaja. Näed, seal on külmaviiga kai. Võtad tolle, lased kaevun jaahes, nii kui vanast piima jahutadi. Ja sa tiid indele peitkine värsked nägu päähe. Sa hirmutad kliendid niivisi kilomeetri taade. Ketsi ulatu kaibuni, ma olen mitu korda proovnud. Sa silmas kärmusk oleks juba värskem. Jälheda, no näete nüüd esi. Tüülistel oma inne õiguse, aga mitte ütlegi kohustust. Kaim, kus meil tule käibega om? Või olad, osta mingi sulle kunagi pikem paketti? Oh, oi tuulus küll hää. Sa siin inimese kombel vets on käv. Näes veiduke see maailm. Kaim, ot, sääne pead üks naane välja nägema. Värske, illos, pink. Sandi emigrandi jala alja kodu poole tiil. No poisi, kui spiilduse teile mii, vahtse vabatahtliku tütarlatse. See vabatahtlik, see on ikka väga hea värk küll. Mulle esale ka imas, mille tuleb tulla relata. No jah, see on enne asjale kasus, kui huvi kõnepa poolne on. Sõbrakese asi on nüüd niivisi, et riik antse meile lihtrahva taastootmises ja väljasuremise peatamises kats naist. Ja meil tules ju hää võimalus vasta võtta. Aga mis tole lihti inimese, kes on? Halvasti või? No sa ka eisi hinnast või googelda. Halvasti on, väga halvasti on. Näeti küll. Ega sugumatsi ametnikka, superviisorid, projektikirjutajad on küllad. Aga lihtinemist. Tea naide elogi kinnimassasi, inand ei jakku. Ja kui lihtinemisi malotuuta ei jõua, nakka see superviisori kõik välja kuulva. No ja siis on mukka kah kööga. Akuraat! Kui läid lihtinemisega nii nagu lindoravagagi! Juhite leutas puu alta korravalt innastele kohki! Vana hull! Venemaa salateenistus viskas noid lendarava junne siia maa, et tähelepanu mujale juhti. Vana loll! Mis see on? Avaldus! Mis avaldus? No tuu mille kui tompsi saa! Kas ma ütlen, et palja avaldusega sa tonksu? Jah, kurat, nii sa ütli! Nii me arvo saime. Oi mehekese, ma ei imesta sugugi, et naased viimalt mineva juuskseva. Armastada on vaja! Esamaad! Oma naist! Ja minu! Sinu! Kõneli teile selgelt, et kaegi internetist perra. Et kõdõdalt on vaja avaldust, siis on vaja tervise tõendit, suujas on vaja riigi lõivmassa, siis tuleb projekt kirjata ja alles siis võibolla, et saadigi tonksu. Aga projektist, aga millest on tervise tõendit vaja? Riik taht olla kimme, et lihtrahvast nakkas tootma täveste terve miis. No aga... Siin olla ju tervet meist. Kõik oma Sandi ja saava invaliidsus pensioni. Kui saas, ma olen samu nälga koolnud. No aga siis tule hinnast ravi. Haigit ja invaliite meil ei ole vaja vano. Vano vaja. Ja määrestki santlaagrit ka ei tavad see kõrraldama, palladama naata. No kurad! Kas nad on siis juba või?
Nuru! Või! Aga ainult kokkuleppe luba naisega. Ja siis sääna asi viil, et viila peate mu poodist ostma. Üts läpi hau või see Läti hümn viil. Ja ti järjepidevusega on krõska. Kõik aeg ole naist tahtnud. Rõkkanud siin jõkva käe ulatule on teagi mis nendega peale naada. Aga sa mõtle. Pääselt ole siin eestimeelne ja konservatiivne. No tule sus jah või tule. Naljukene. Sa oled meil puul kurt ja üle 60 mehe inand naist ei saa. Mida? Üle 60 mehe inand naist ei saa, kaljukene. Ainukene naine, kes sinna vastu võtas, see oles siil perearst. Pederast? Võib nii perearst. No kus ma siit piiri eest on pederast ja võtta? Elas see kõik ju mõne õiget pidi inimese. Ja sääne taht naist sai. Kule kipper, mis saa? Ole kõne. Ole ka! Porva pille veel siit lasku. Ei riik! Ei perearst, niimoodi valiku. Tere, olete helistanud e-perearstile. Parema tehninduse huvides teie kõne salvestatakse. Töövõimatuse andmete võltsimise eest valid rellid ja üks. Töövõimatuse andmete võltsimisest teatamiseks valid rellid ja kaks. Enda terveks tunnistamiseks valid ärm ja kolm. Surmatunnistuse väljastamiseks valid ärm ja neli. Palju valikitest ei ole. Valisite naabri töövõimetuse andmete võltsimise. Kahe naabri ülesandmiseks valige trellid ja kaks. Kolme naabri ülesandmiseks valige trellid ja kolm. Küla või kvartali ülesandmiseks valige trellid ja neli. Palju töövõimetuse võltsimise instantas? 3,5 aastat kogu vara konfiskeerimisega. Ei. Ma mõtlen, et kui palju ma kuritest tiidandmisest saan. Iga võltsija ülesandmise eest tingib haigekassa teile märkmiku ja pasta pliiaks. Ülesandmise eest saab mikrokalkulaatori. 30. eest on Riigimetsa majandamise keskus välja pannud kitsatopise. Väga hea. Ei küla looma kõik oma tüümevitust võltsinud. Absoluutselt kõik pole muud. Kaebus on menetleda võetud. Oot. Ma tahan tõesti topist ka. Ma kõnele naaberküla kotsile ka. Valisite enda terveks tunnistamise. Palju õnne. Teie tervis on meie rahva tervis. Enda uuesti haigeks tunnistamise eest valid rellid. Ja ka edu ei ole siis elämäänegi latse tegemine, vaid sülaselge nüsse!
ruudu välja. Mis mõttel sa terve oled? Lasi e-perearstil hinnast tülivõimelises kuulutada. Nüüd ma kvalifitseerin tädakadun asemehe kotusse peale. On see invaliidsuse käest. Ui! Kui palju me võime näime, et sulle kärn tõbi sai? Kots nädalit otsa sulle mõtsan lõpnud käärikud. No, mille ees sa hinnast või? Ma naist üleval pidama hakkad. No ma kui invaliidsus pensioni ei saa. Tüüle nakka. Kui on sa inimese luumt oda tüüt oled nännu? Tüüd on megal puul. Kas või nakka lumme litsma? Kui on sa tada lumme näed? Ja siis nakka haina liitma. No kui on sa tada haina näed? Egel puul on mis umbrau tõrje ja must maa. Ma tahan oist veel lekkene. Ma ei saa tõsi. Luudust nüüd oma ju. Kõla laadas sul üle lekk. Kui ma su perse korja... Oota! Mida ma oodan? Jaasemi võidu ja peramine ja staasust ilma. Ainult siia on tempot. No nii. Tänu mulle on sääne hää teemi järg projekt alustatud.
Ja meil on lihtinimisi päästmise projekti raamen. Siia tulnu kats. Väega hääde omadustega. Lasterahvast. No. Jaapanist. Oh. 001. Üks on vaknu majandust, rahvusvahelist ärijuhtimist ja 3D-printi. Ja 3D-print? 00! Kats! Kats on lõpetanu Yokosima Korgenpa merekooli, tüütanu aastit naftatankerite peal teki madrussena ja peale tuu on ta Jaapani üks tuntupit riist võimleid. Mõlemba omava kogukonna aktiivisti, naisõiguslase ja eluka naasega saadu lihtinemine on eeldata vahe ekavite riigimiilne ja edukas. Näänest juba rahva taastootmises vajanegi. Nii, palles! Kallid lihtinimesed, palume kõigi, kel käed küljes ärjal sarvista varata. Ja kui päris aus olla, siis võis nüüd tõtteste käsile puhkust anna. Me tuleme teie juurde Jaapanist, Fukushima linnast. Eesti Vabariik sai meid saaste kootide eest ja meie ülesandeks on siin iive jälle positiivseks keerata. Teeme ära! Teadus arenud. 20-30 aasta pärast on teadus nii kaugel arenenud, et lihtsa võrokese 3D-printeril väljaprintimine ei ole mingi probleem. Teeme ära! Hiinlased printivad juba äädika kärbseid. Esialgu küll ainult surnuid, kuid on ainult aja küsimus, millal mõni neist lendama hakkab. See ära! Küsimus on selles, kas me elame need 2-30 aastat rahvusena üle, et siis üldse midagi paljundada oleks. Teeme ära! Jah, ma olen kindel, et me elame selle aja üle, kui me kõiki endid kokku võtame. Ja meie kahekesi hakkame nii öelda printeriteks. Ja me teie käes saame bioloogilist materjali ehk tahma. Siis me ei ütle muud kui, et teeme ära! Päris bioloogilist materjali. Seda sama väikest ühist asja, mida ühel mehe naisele pakkuda on. Tooda väikest asja üksa, kas võtma oleks võtta? Jah. Nii, ma ei ole kolos. Naisarv, tule siis jah või tule? Muidugi tuleb. Käite perearsti juures ära ja kui kõik on korras, siis teeme ära. Jälki. Või jumal, no. Mis sa ära, nii? Aga katsi ikka mingis meedikese või? Kurrelt, kuid mis ju värgi terve küla vahel ära jagami? See jätke meie hooleks. Kõik, kes on füüsiliselt terved ja isamaaliselt meelestatud, luuakse vähemalt võimalus. Teeme ära! Mul on kogepealt saane mure, et... Kui me naame siin kõik toda urraaga toda lihtinimest tegema, aga mis siis peas juhtuma, kui kogemata ei tule nii lihtne inimene, vaid tule sääne Einstein või mõnegi muu mõla? Tule vähe küsimus. Ka tõnukene! Ärg tuu pärast küll murehtagu. Kui suguvõssa ei ole põhjasõja aost saati,
ühtegi Einsteini sündinud, siis suure tõenäosusega ei sünnu ka. Ma kõnele, kui sa hinnast nii lihtrahva produtseerijana ette kujutled, mida siis su kujutuspilti saia? No, ma ostas poest kündle. Nii, väga hea. Pudeli. Siis panes intiimvalguse panes palama. Sal Salleri panes si peale. Kõnnis katusest müüda. Siis kaes üksed pika pilu kaes otsa. Jätkake, mis edesi? Edesi keeras rõksuga pudeli korgi maha. Nii, teil on intiimvalgus, naisterahvas ja avatud veinipudel. Mis edasi? Mis veinipudel? Peru valge! No jah, peru valge! Siis võtas ponn suude või? Siis annes su paksu vasta tagumikku. Siis keeras pudeli pera taeva poole. Sinu vaja ju kõigepealt ilusas juba. Oh nii, kas ma näen halb välja? Ei, teie mitte. Ei. Aga veiduge see timmi hipsam. Valga. Selge, kes tahavad juua, siis neil on meil selline halb uudis. Neid ei tule ka mitte Einsteine. Kes tahavad projektis osaleda, tuleb pudelil kord kinni jätta. Alkohol kahjustab. Alkohol kahjustab seemnerakke ja meie projekti lõppkodud peab olema elujõuline lihtinimene. Teeme ära! Võtke seda kui looduslikku valikut, et keda me näeme siin ringi kakerdamas kas või õlle pudel näpus. Sellega on hasta manjana. Job kerrab! Ovulutsioonini on 2 nädalat. Siis on munarak valmis ja siis tuleb teeme ära! On, kuna meil ei olegi ühtegi tervet niist. Kõik on maha sandi ja töövõimetu. No tehke endid siis korda, issad jumal. Teil on selleks tervelt 2 nädalat. Teeme ära. Revolutsioonini 2 nädalit. Kats nädalit. Asselest! A mille to muu varrak valmis sai? Arst. Töövõimetuse andmete võltsimise eest vali trellid ja 1. Naabri töövõimetuse andmete võltsimisest teatamiseks vali trellid ja 2. Enda terveks tunnistamiseks vali tärn ja 3. Surmatunnistuse väljastamiseks vali kurn ja 4. Nii, tärn ja 3. Valisite enda terveks tunnistamise. Palju õnne, teie tervis on meie rahva tervis. Enda uuesti haigeks tunnistamise eest vali trellid. Oota, no! Mis on? Ma taas põhjalikumat kontrolli ikkagi. Te olete terveks tunnistatud. Surmatunnistuse väljastamise. Ma ei ole teenusega rahul. Vanasti perearstiga kullel inimest, aga nüüd on katsuvõimalus. Kolm või terve? Kust ma selle 3. valiku võtan? Kus sa võtad? Vanasti perearst saad see kas või sita proovi viime, sa ei või nalja. Mustuse proovi andmiseks valige tärn ja number 6. Üritage telefonil sisse fluidu ja kaamera. Ja mis nüüd? Proovi andmiseks sisestage telefon endale tagantpoolt. Kas siit vaad? Kas teil on seal mitu sisestamiskoht? Ei ole. Ah!
Nii, ja mis nüüd sa? Nüüd ei ole midagi, aga te ei tahtsite perearst Malja teeks. Seitse vallal on teda jala peal, sai just poole rohkem. Oled sa kindel, et sul on õigustega kõik korras? Tööõigustega, naisõigustega? Ma arva küll, et peas kõrren olema. Naasena on mul loomupärane õigus päivile. Mis päivile? Naaste päivile, ma olen naane. Ega aasta mul üts naaste päiv. Aga mis su töötund maksab? Ma olen proovi jälg. No parkille saab 12 eurot tunni, nad uuesti. Homma agasuguse hüve. Näetuses sama hindele võtta tävväste tasulda. Õli leti pealt. Mida sina selle õliga teed? Ketti õlita. Sos kolises pallo veide. Kas sa seadusi ei pea? Proovi aeg on seksistlik ja oma aja ära elanud igand. No aga tööandja. Pead ju perre katsma, kas inimene tal sobis. Töötaja katsumine on juba päriselt karistatav tegevus. Kus ta siin katsunud on? Siit! Liisu, kas ta on siin lihtsalt katsunud? Või on ta siin ka nina pidi vedanud? Oh, ei läks on meidukine vedanuga! Liisu, palun keera siin. Stop! Siin. Kas sa näed 002? Mu silmad näevad, aga ei usu. Mida te käeti? Su tagumitku. Oh, mis on perse kohv? Lohku on tõmmatud. Tõttest või... Oh, kiatu tõmmas! No kes? Su oma hea ülemus Mart, kes muu? Liisu, Liisu, ikka väga olu. No ikka tõesti on lohus, no. Ma nii usaldi teda. A tema tullu ei tõmmustu su tagumikul lohku. Liisu, kurrat! Mille sa tüüa on välen lõpertat poodist? Ja mille häppi hauri ei ole? Ma ei tea, et häppi hauri pead olema! Kusikene, kuna summe tumakaega mõtlema lakkad, külän ei juu need mitte kiäki. Inemis oma kõik karske planiirva pere. Nüüd tule õlle hind nulli panva, panda. Las siis vaisse vesiste suiega. Ja ütles, et Kirve Mart on kooner ja inemisõgija. Õlu 0 eurot ja 0 senti. Aga leevale paneme 50 senti otsa, piinale 30. Ei, piinale ka 50. Nii, happy haur kõik kai Kirve Marti poodin. On mõnu 0 eurot ja 0 senti. Mart, tule meiega kaasa. Nii? Nii? Liisu! Ah! Nii, palun keera meile uuesti selg. Selg, stopp. No, palun vaata, Mart. Mida ma kae? Liisu tagu otsa. Mis konditsest taga otsast iks kaia? Lohku on tõmmatud. Võib-olla, et on ka veidikese lohulmises. No ikka, väga lohus on.
oi jummal . ongi lohol . kuulge , kus ta no nii muudu lohku oled ? no kui inimest nina pidi vedada , no miks ta lohku ei lähe ? mida tahad ütelda ? me tahame sulle praegu vägagi viisakalt teada anda , et sa oled Liisu ilusa tagumiku täiesti lohku tõmmanud . kuulge , see on siin mu puu ja ma annan inimesele tüü . see on kuut , mitte puut . ma võtan su röövkapitalisti natti pidi kinni ja viin linna Maximasse vaatama . puhas pood , inimesel on hapnikku ruumi . päev otsa mängib Elmari raadio . kas meil ei ole siin hapnikku ? Eski tsia seda haisu ei ole täända . linnukese laulva terve päris siristase . ma kutsun sinik soovoliniku , kui see peaks . ei. Ma pallisin aega ükskõik seda , aga mitte seda SS Waffen soovolinikku . ma teen Liisu tagaotsa kõrda , mis tujas vaja on . alustuseks võta inimesel kett kaelast . Oh, ja muidugi . Oh, jälle teil tämän putsipõud ongi , et ei viisi inimeste eest villukesegi huud panna . nii valmis , nüüd peaks olema Liisu tagaots ka kõrran . Need väikesed asjad peaksid Liisu taguotsa korda tegema . asjo ka viib . või jummal . see on vast kokku rohkem kui neljarealine Tallinn-Tartu maantee . soovolinik . ei , jumala . niisugune , tule , lähme . oota , aga keda ma puuti ei saa . lähme automaani , ootka , ma helistan . kõrvast segada . korraks võib . meil on üks väikene mure . räägi . kuigi ta tähtis evolutsioonipäev lähemis . nii , mis tal häda on ? no meile tegi veidukese muret , et nii olete ikka hästi piisavalt palju tutva veel . et kurat , kui ta suur päev käen on , siis kus teda võõrite mihi kobuliirit . ei , meil ei ole küll kunagi ovuleerimisega mingit probleemi olnud . ei ole . ei , mitte ühtegi probleemi ei ole kunagi olnud . aga kurat , meil on . on ju . kus me teda lihtinimese asja ajame ? ole sa suraka all , aga viina kah ei või võtta . no on teil mõni ettepanek no, ? ma isiklikult arvasin , et kas meil ei ole see inneda lihtinimese valmistamise kallal asumist mõtet veidikese kuramiiri . vaadake , poisid , kurameerimine on väga ressursi ajamahukas . kurat , meil haigum .
Ilma kuramiirmiseta oleme me otsustanud, me projektin ei osale. Poisid on pinges. Võibolla see ei olegi kõige halvem mõte. No ega ma vastu ei ole. No nii, poisid. Kuidas teie eelistaksite? No kas te tahate kõik koos siin ühe grupina teha üks grupi kurameerimine? Või eelistate te e-riigile kohas digitaalkurameerimist? Või te tahate seda vanamoodsat, seda personaalkurameerimist? Ma võtas personaal, see mulle meeldis isiklik lähenud. Mulle ka palust personaalne. Personaalkurameerimine kurat! Teeme ära! Mis kuradi turralumiinist te siin kõnelate? Ma ei kuule hästi, ma ei saa arvu, mille te arutate. Mitte turralumiinist, aga kurameerimisest. Inne kui asjamano minna võiksiks veidukese kurameeri. Kuulke, pederast näe kõik sama aeg seda juttu. Ei ole minul tegude inimesel. Säänest aiga temaga molotamiseks. Kuradi lolla, peder. Kurat, jäädu vakkanskõrte! Oota, tuleb soovolutsiooni päev.
Ega see tulemata ei jää, küll ta päev. Trenni. Mis trenni sa teed? Ma joose. Joosu lindi päev. Oh, see on hea. Kas sa tules? Kon minuga juusma. Tead, ma parema meelega võimleks. Ma olen riistvõimlemisega tegelenud. Siis sulle joosulindist ei piisa. Sul on riista vaja. Ah! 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 Pelgarmas nüüd üldse. Mida sina pelgad? Et ma näen seda kõkkene une. Aga pane siis silmad kinni. Mida sina tundsid? Puudutust. Õrna kui tuule kohal. Sa armas mõnju lihtsma vastad. Hea tunnet muidugi. Hea tunnet. Ami sa pikempan perspektiivin tunnet, kui sa tiiad, et kogumi väike külakene hüppad sulle talgute korra nüska pesa tege. Kas hirmus ei ole või? Vastupidi, Andres. Turvalis tunnet tunne. Issand jumal küll. Paljukesi on nimedas metsas palju julge. Mida sa ajad? Tervede väike küla mahuks sinna ära. Mahuks rohkem. Ja kas või kogu Eesti ja Andres loota. Kaegu majandus on viin perse pantu, siis ei ole muud teda kui üle jäänu sinna viimatsele kodusele susada. Julen kurat, meie puud kinni on. Ai, ja Martin, sina, vaba, no ja, puud on kinni. Ja, kus kaup on? Kon, otsan on. Kus puud otsan? Kõik ostet järg. Jah. Ainult tole alkoholi, toda ei taha enam keegi. Sa näed nüüd? Näed nüüd, kuis pead tüüd tegema. Jaa, aga Mart, kes toom, kas jälle uus vabataatlik meile? Raibu liisut ära. Liisu? Jah. Meie keti liisu. Hää küll. Johan, otsi nüüd raha ka lagedale. Raha. Jah, kippeste. Raha. Ma ei ole. Aga... Mart, ole ist kai, kui pika kriipsuma sai. Näed, jah, tund Tõnul on rist ja teistel on nii. Aga et minu vist ei ole vaja. Jah, kõik on otsa praegu, aga tuu juurde, ma müü edasi. Rist ei luba, ma vaja midagi. Vägul. Ära, Mart viska ka pikale.
ta pikk päev on möödal, kurad jälle hakkas helistama, nagu kes tean oles. Ma talle helistamisega taga harine tänada. Saab pieda! Aga tu, tu murrin, mis sinna manu käib, ma tuun. Mu oma hinda valija. Ma esi pidasin kõik valimistele. Oma bensiiniga sõiduti edesi ja tagasi. Oma viina ja kurgiga tein neile afterparti. Iks hääletiva kolm tükki mu vasta. Kats päeva juutsenaid. Ja nüüd, kui vooris sälä käänse, siis teeva mu paljast. Te tiiate, kui palju mul liisgu peale läts? Tüüpiline naane. Topi talle inne iist ja takas sisse. Osta ja riputa külge. Aga tiime arvas iks, et on vähe. Et ma olen tal perese lohku tõmmanud. Nüüd, kui mu perse on lohon. Kos nüüd kõik soov olinikku omava? Ah? Ütegi ei ole näta. Ma olen legitiimne miis. Ma kui hinnast ütskõrd kokku võtta, minna ei võtta siis surm ka. Saada! Ma jah. Joba tuli. Tuli jah. Kas sa pikendustes saasid kui? Mille jaos? Mul on arsti aik kinni pandud. Ja kava tuuga läks? No ei lähe kava. Kõige rohkem 15 aastat. Ja mis sul vika on? Sapi kivi. Ja mis nuud tegeva? Ei, ega kivi ei tii väli midagi, aga kivi all või näed vähk peidun olla. Mõnikord mitu. Oho. Sa tundud kuigi tutva. No muidugi, noh. Ma olen Jüri. Jüri! Jah. Oled sa tontva inemine. Tervisi tõsest ilmast. Sa sõid ju marutaudi vaktsiiniga liha. Said maruda või lõpid maaha, ma esi näin, kui sa vatud see suuga küllemööde ringi käved taasid tõisi purre. Sa lõpid maaha, me matseme su maha ju. Ma esi viis juba käega sulle kolm peodaid liiket liiva perra. Ei, mine käid tolle arstimal ka. Minu eest taha. Tul vasta, vangud päed. Lisas mulle hame õlgu peale ja susas vikati peiju ütled, et tal on eraisiku pankrut, et ta aina pettevõtlusega ei tegele. Ja nüüd kooltada, siis Tobias Urve Palo poole pöördub. Sa surd üled ikses, kui inemisel tüü pooleli on. Kas saad rüübe jalas saad, ma ei saa? Mis seda nüüd? Kas saad nii, ma ei saa? Meil on siis takka 4,20 jood. Mis saaks? Kust nii palju? Esi ütleb 50 cm kilomeetre. Aga sõidualustus tasu kats 70. Kats 70 plus kats korda 50 cm on 370. Aga kui palju sa kaate kilometri vahelt keel, puhasid keel ripaki, lah? Terve tunni! Sai su aigmas ka! Aigma, kallis, sa aigma, kallis, aigma, kallis, aigma, enne kaua kaistu, siis kui naasid kaalus, enne mitte tõndele! No võtta hinnast kokku! Ma ju püvel! Rõhk on matal! Kohki pisises läbi! No vast on mulk see! Vast on see, jah!
saab teid on ka imelik, kui sa mulgun seen olla. No ei tea. No ülerõhkub normi. Ranna, oma vaata aust, aust. Perse on lödi. Kuule, ma lase ülevalt peidikese õhku alla poole. Sest ka see on rõnna eri. Mehe ei juuks veel lakja. Lõvame kohkid pumba, lüüme perse täys. Pum, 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 pum. Näed! Oleman! Aga kus sa tuu said? Null õlle käest. Soovitas mulle innes naasena tundma oppi. Avita otsi. Kus ta on? Siia äkki. Ei ole. Mis te tiite? Otsini. Mida? G-punkti otsini. G-punkti. Vastan maha saate. Rohaarnidas vastjad taha. Ei ole maha sõdanud. No. G-punkt on naase man. Ta on üks punkt, mida me nägi juljam ja maha sõdanud. No kus ta on? Äkki mõtti sul kohki see. Jah, ta või küll olla see. Oh, sa mõtled. No ei tea. Tii
pisu vahale. Jah. Ei ole nii kui näda midagi. Kas sa põhist hakkad nagu minet, kui oled sa põhistatud kõik? Ei ütle ära jah, praegu küll midagi. Ma võin pärand koogeldada, siis ma ütlen, kus ta on. Kulle! Tuo ei ole nii lihtsa. G-punkt on ega nasel erinevalt kotuse päev. Ai no. Äkki on samasugune või jut nagu tu kliitori jutitab. Mis tollega on siis? No ega kõrg, kui ma Leenu sängu sai haiguta ja käsksa mõnda kliitori üles otsi. No. Aga kui sa 10 aastat järjest otsid ja ei leva, siis hakkas inimene kahtlema, et äkki ta olegi või? No mõtle, to kaasaegne inimene, ta on lausa müstika. Kuule aga. Meil hakkas üritus päale. Üritus hakkas päale. Võtke, pange iloste pitta ja... Ei no, kui on teeme ära, siis tule ära teta. Aga kondud asja tetas. Kurat! Vast lastaks üks pimmes minna või? Jah, oles sääb. Jah. Aga pias see tüütele pole juhas asjana? Jah. Kurradi suvina. Üü oma lühkse. Jah, mehed, aga võtta see makki üte äkki muusikaga parem. Muusika, miks abis? Päänegi tauspätiks olema, jah? Arva, aga. No, mis me endist iks kaemil? Kaemi parem teid. Me oleme innast juba piisab palju kaemil. No kõik omava kaine, elamise kõrran, põllu haritu, pritsumeeste ühingteti, pritsumeeste koori. Jah, kaegi kui stiid on lühikese auga muutun oleti. Puhta rõiva sälen, habena aetu, lõhnastatu. Jah, ma panin ka toda. Antsipiaegset lõna oli Teodoranti. Hästi ainult. Tuo lõna oli, tu sai küll arjuudus omal ajal. Aga Teodorantit lähe, tuol on piustiga, tuol on nii rasse juba, et nüüd läks näe vaja. Mis sul vika on? Kõik on kõrran õnne. Rõhk on veidu madal. Poisi, teeme õkvaer! Ei ole mõte kiinutada õkvaer! Lakume peale! Ma mõtlen nii sul. Mis on? Teeme ära, teeme! Siin saman õks! Siin saman. Väga alusalt valgem välen. Mis tuust? Ei märki. Ma sulle saanest asjast googeldada tihanda. Alla me! Noh! Nüüd kus vaja tegusid, et ta nüüd oma teil junni jahe! Sa laksed kõik kaiku me evolutsioonist valmistusi, ma sain kvalifitseeru! Laske tiia kiiru edasi! Kuradi kalju! Oodake! Tule püsti! Kule, oodake! Oodake! Hüve nüüd oma asjad, et ta mänsigi kodukõrra alusel! Iga üks võt hindele üte Anuma. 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 Aga mis edesi? Edesi saate esi hakkama. Mis mõttes? No, koguti oma bioloogilise materjali purkesse. Ja paneti meile usse taada. Mii valmistasime hindit ette, ta tahtis üks valamuudu tegema. Nalla, Tiiti või! Te olete välja suremise päev. Iga gramm kõrraliku mõstut ja kained võrokist maas kulla hinda. Ja tii tahate tõda asja vanamoelised ja antisanitaarselt soorita. Me päästame siin rahvust, mitte ei korralda põhineski rohkuvõitu pidu.
mis asja? Võrokõisi pastmine on suur kunst. Seda tulegi kunstliku väljastamisega teta. Pääsa sa! Proovi! Viiakse laaborihe, mis läheb käiku? Tuled käiku! Ja mis käiku ei lähe? Tu külmutades ja kasutades edespiten. Kurati tahate miika päris inimesega kunsti asja aia! Issand jumal, mis tulla siis alba on? Mii olemi kahju, kunstnaase! Kurat! Tehisintellekt! Meid tulebi kunstlikult viljastada. Meike Estonia ja great again! Kuule mehed! Eesti rikame tõmmanud! Ta tahad see kunst naistega meie iibe probleemi laendada! Mart Rask, päev, päris naases ole jama vasta mõtlen! Jah! Ilosa tõdakud, poisid! Võtke hindale aega ja kõik läheb hästi! Ootaga, ma ei saa midagi aru! Mis te panete meid purgi siis ikma vai? Võruma nimel, Teemi R! Kuule, aga me, aga Kalju! Kalju! Mis Kalju? Kalju on ju sääl! See on hull, vaid osa nulku ka, kui tormame puu liigusnes. Last proovis vahtse tehnik ära enne kui ärk koolas. Ma ei mäletagi, mis värvi juus see ellel oli va. Blondi vist. Ajala oli va tugeva, tuulde taas kõigud. Ja rõnna oli va kivi kõva. Ei saanud aja pumbaga täus löövaki. Jah, siga oli. Lasse tal minna ja solle sai asemele. Anne kutse iga ööda kui säng. Ma ees lähe. Ees sul aigu. Ütled pää halutas. Ja ma googeldi. Ma muudku googeldi. Ta on Googlis, ta on. Tal on igat sugutseid, kollatseid ja musti ja punatseid. Annet ei kohkil. Googeldi, googeldi kurat nii kaua, kuni enda selle peiu pihku googeldi. Aino, ütel ikka taas miist, aga mina ütli, Aino. Nii kaua ütli, kui nüüd on, I don't know. Kurat! Kaja peits alkoholi. Mõõdagu, et see labale hummuga sul kaanub. Kõik no kuradi aasta läitsi võtsmise peale. Algul otsi viskit, sest läitsi jao rasepas ja raksi viina otsma. Kurad masu ajal otsi juba kateliitrist pokki. Kaja kõik kaip peitse ja maa otsa. Tavaliselt ma leidsiks oma kateliitrise pokki üles. Laudas aite sees vaid mõsumasina taade käkitu. Aga kurad, ma peitse kõik kaip innast. Ja lõpus kaja minu enam pilesest lembaki, kui ma koolipoissil oli, sest käve hillega. Ja hildan palmu leve ja see selli pillega. Aedasi see elot kurat üle kurgima. Ja nüüd ma käu ringis ole väiku purgiga. Kes kellega käu? Hildan panakse mul indast halle, siis oli mallega. Ja tee selli ütsi. Eest levad totsima. Nüüd ma kõnni ringi säädse väiku topsiga. Kes kellega käu? Mu koolipoissil oli. Siis oli ilmaga. Ma oli taas valmis ega ilmaga. No ja siis mõnda aega oli täiesti ilmama. Ja nüüd ma kõnni ringi säädse usse silma. Kes kellega käu? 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 Kes kellega käu?
lavitaarer. Ja kui huvi on, siis ma võin peale lõunla timalt veel läbi karrata. Vast. Hatsa! Vast ootas tõlle asjaga veidu. Ehk võiksime järgmises nädalis kokku leppi. Ja. Terve järgmise nädal keppi! Tiim järg! Tüha purgi! Mis mõtlen? Tävesta tüha purgi! Mi teemi omalt poolt kõik! Esiki kuna viisime näidega! Tule tõisi pästma, nüüd tule hinde välja koolda! Läbi ongi ta riistvõimleja karjäär! Ei määnistki välja kutsid tüüturul. Nõudepesu massinas kõige rohkem. Alati võimalus tagasi naftatankerile tegi madruses minna, lükata selle korstaade ja nakatas kõigi nätem põrmandud pustma. Kui sai
sotsiaalametniku muti kätte. Oi jumal, pessa toen inimene pessad ennast. No. Sul on vahtnud alati Samsung, tol on hääl käskluse. Ah, hääl käskluse. No siis, no... Ma olen jõitimis. Ah, no siis, ma ei midagi. Menü, rippmenü, kõneregister, väljuvineva kõne, e-pereast. Töövõimatus andmete võltsimisest valid religio 1. Naabri töövõimatus andmete võltsimisest töötamiseks valid religio 2. Enda terveks tunnistamiseks valid Arnio 3. Ole vait, inimene! Siin on palju tähtsam probleem. Pudele tule suumano. Psühholoogiline tõrge. Jah. Inamustel juhtudel on inopudeli suu juurde saamise probleemi põhjuseks lootus. Kui inimestel on antud lootust, on enese hävitamisprotsess pidurdatud. Kurat! Selle peale sa oleski tulnud. Kurat, see on inimese organism on ka keeruline asi, mõtlele. Tud lootust ka veel mulje häded otsa vaja. Jaa, aga mis siis edesi saan? Lootus siis ei oleki valel aega mielkit võtta. Ah. Kõnevõimetuse on... Ole hoi! Ei, lootus, no. Ei, no, kui nüüd mõtlema naada, siin kui amm, katus on päevkohan, volama mastu, räägivad Rail Balticale käuma ja kui nad tolle selluloosi tehase kaart teevad, siis tundub, et tüüd kah on. Kuule, itimees, äkki saab avita, äkki saas ääl käskluse peale panna tolle surina maaha. Hirmus, häda, kõige hullem kui üü sellist. Toda pead juba googeldama. Kuigi, on minu nagu minema nanu. Kurat, ma sai üle-eile pingo lotan diagonaali kokku. Sai. Mis asja? Kurat. Oh, kuule mehe, teete. Moppi praegu nooti ja ma mõtlen, et kuvaetas ta nii osud renasööri saksofoni vastu. Oh. Ma mängin kammipilli. Teate, ma mõtlen, et on hakka mehilaisi pidama. Me oleme ka nagu mehilased on kaine ja näed ei saa viina võtta. Ja kõik kurat süüd tehtu ja sumiseme tal poodim on. Nagu tore. Ja. Meil on nagu mehilaisilgi terve. Taro peal õnne üts tütarlats, päris tütarlats, mitte mänegi, täist puhutud Fukushima. Üts vähemalt. Saiki nüüd, mis tahtsid. Puhut lähed kinni. Ei ütlegi happy hour inab. Teid taha inab juva. Mu peale tees mõtle. Mul tule nüüd eraisiku pankrot välja kuulutada. Olete tiika sõbra. Terve mu välja mõteldu Võroma päästmise programmi lasvidi vasta taivas. Su kuradi programmi, jah! Täus puudavaide seksirobotide, keda siin kunstiivet tõsta! Täus puudavaid võrokesi sul vaja, ah? A mille ei? Näe, Rolex! Originaal vast 60 000. Hiilase teeva 60 euroga. Egiptusest osse viiega. Ütelge ausalt, kohedi mu seksiroboti pansed. Mina ei ole pansu. Ällätsi või? Mul tuleb kõik ta projekt nüüd Priia Lumast Karmanist kinnimassa. No on teil halle sinna purgikese sisse veidud kesi hinnast panda! Ma pani hindasemel sinna. Sa siis olidki tuu. Tea sinna purgi sisse sitse. Peale kõtke toda hääb, mis ma tiiaks tellu ole. Lootust. Kui toda inab ei ole, siis ei ole peaki. Õigus läugus. Ka võt, see ongi viimse päeva läuge.
sa oled üks kõva tahtejõuga miis, Mattis. Mart, tule. Õigus, läigus. Mart, no, kae, mis sa endaga tiid? Sa tapad kõik läigus. Oma viimase seemne raku ära. Las koolese. No. Ei nakka ma ega ütsiku siimne rakku pärast ka handist palle ma... Kaigust lägus! Leenu! Leenu! Jääle! Mis toimub? Anne! Jääk, ma olen muutunud. Ma ei ole nii pool aastat enam guugeldanud. Seda on näta tõnukine. Siin maailmused pole ka lotin ja suutuja ka juba ära unutu häinimise lõpna. Kurad, kui palju naisi! Kohe nagu kõik vandas! Vai! Olete kinna, täus puhvat! Sita sisse astu. Ääl tuubrast põdegu. Tead, Mart, sa oled muu moodu. Kas sa ei taas mulle peigmees naada? Kavamõdi ma muidu ooda. Ei, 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 ei taha. Ei taha. No tegelikult muidugi tahas. Ma liisukene pelge enneki, et sa oled sääne inglikene ja... Kui ma sul jälle õnna pitet pers lohku tõmba. Aga Mart, kui sa minu vahel perset pidan tõmbasi, siis äkki tõmbas nena maha, kui ta mul jäi liiga püstikis. Ma ei tea, palju ma sinu seal tõmbasi. Nii palju kui kulus. Kas või ega päibid säpi jooli? Liisukene ka, ma olen sääne aus ja õilis hing. Ma ei tea, kus minu üldse saa suhtega sidud. Mart, ma mõtlen. Paneme sulle algusest peale pikem paketi. Et sa ennast kõige algustad, kui me tunnus. Liisu! Mart! Su mutsahus kui piko läski liugu üle palge. Kui jahe kaps ta lehke,
tšurk minu suutsu kiil. Karts lindu autu muualaisi, mu hingest välja kiil. Ja üska mana säeti kiha halga. Pastoi, ma hõlku tahtse, ilm on välen valge ja säle allad rehvanü on mu siin. No katte umu pääst, lets umtsest nii. Siin susas perst, maa küle all on kalge. No minu oma mätes, mätes minna hämmähmis. Säält suhtles sinu havi purakas, et üle perve mulahumah vett. Mu niilt ja iho veedak lämmähmis. Hind õnnist hõisas, ku peremene turakas. Üsk maale tsirähudi. Sula kullast, mett.